Bon, y asina aki nos ta keto bay den e ambiente di Mundial. By the way, un Mundial cu ta significa hopi pa tur esnan cu ta amante di futbol. Entre otro, nos ta bay tin hopi legendarionan cu ta despidiendo di Mundial. Cu nos a custumbra cu nan ta hugadornan cu sigur ta biba e Mundial. Entre otro, nos tin esnan cu ta despidiendo di Mundial aki, nos tin un Cristiano Ronaldo. Ayera nos a wak sentimento, mas cu tin hopi fansnan cu ta guste, hopi fansnan cu no ta guste, pero si bo ta amante di deporte, sigur e tabata algo cu sigur a dal bo. Entre otro, nos tin Lucas Modric, kende cu tambe ta un di e legendarionan cu a despidi di Mundial, y nos tin varios di nan cu a dicidi cu esaki ta nan ultimo Mundial. Legendarionan grandi tin papia cu esaki tambe ta e ultimo Mundial di Leo Messi. Y papiando di Messi, e unico dos teamnan di Sur America cu ta den e Mundial aki 2026 ta hugando awe. Nos ta papiando nada mas y nada menos cu di e team Argentina cu lo ta enfrentando Egipto. Awe lo por ta e siguiente fase di Argentina of e por ta e ultimo dia y e despedida despues di un gran despedida di Cristiano Ronaldo cu Portugal ayera. Sigui nos ta bay tin Colombia. Colombia ta e siguiente team suramericano cu lo ta presentando awe, hungando awe, conjuntamente cu Suecia. Esaki ta e dos teamnan suramericano cu a resta comparando esunnan di Europa. Dus awe nos ta apoya tanto team Argentina como team Colombia. Laga sa bo bandera, laga sa si awe Argentina y Colombia ta sigui pa e fase di cuarta di final. Un reportahe chikito di parti di boso amigo servidor Eduardo Lorbe, tras di camera Isaac Amiciar. Nos ta e prome den noticia.